süsteemid, mis võivad tekitada tunde, et, et see on nagu läbi tungimatu müür. Samas kui õnnestub sinna auk sisse uuristada, siis sealt võib väga palju mitmekülgseid võimalusi tekkida. Vähemalt saatkonna jaoks, kui me suhtleme nende perekondadega, siis, siis me näeme, et nad tegutsevad väga paljudes valdkondades. Ja luues nagu kontakti, nendele kontakti Eestiga, siis võib tekkida võimalusi ühes, teises, kolmandas sektoris. Kui juba kord on auks müüri sisse löödud, siis on võimalusi päris palju. Ja kogu see e-majandus Indias areneb ääretult kiiresti, aga, aga loomulikult võtme küsimus on ikkagi isiklik suhtlus, et seda nagu ei asendada miski. Turule minemise mõttes, noh, ettevõtted on siin, räägivad ise hiljem ka, on väga erinevaid variante, aga meie poolt vaadatuna tundub siiski kõige praktilisem leida korralik kohalik partner ja nendega siis alustada koostööd ja proovida teha ühise ettevõtte, mille kaudu siis India turgu hõlmata. Sest et kohalik partner omab neid kogemusi, mida meie ei oma ja suhte võrgustike, mis on ääretult oluliselt tunneb turgu. Ja noh, sageli ka, nagu öeldakse, et veri on paksem kui vesi, et see kehtib ka, ka nendel turgudel seal, et, et kindlasti kohalikel on palju parem ligipääs lepingutele ja ka riigihangetele näiteks. Aga jah, juba mainitud siin härra Paltsi poolt, et intellektuaalomandi küsimus on natukene keeruline, et seda tuleb kindlasti lepingutele reguleerida. India, kuna India endal on väga kiiresti arenev IT-tööstus ja tehnoloogia valdkond, siis nad ise ka proovivad väga tugevalt praegu seda intellektuaalomandi kaitset tugevada juba siseriiklikest huvidest lähtuda, nii et see protsess tegelikult töötab meie kasuks. Eesti on harjunud vist mõtlema, et me oleme nagu odav riik ja et teeme kõik ise ja siis eksportime Eestist välja. Ma arvan, et Eesti esindajana või ekspordi arendajana, et ma peaksin samamoodi mõtlema ka ise, aga ma näen, et tegelikult kui vaatan ettevõtte tasandil või äri tasandil, siis, siis võiks ettevõtjad kaaluda ka seda, et teha mingi osa tootmisprotsessist viia üle Indiasse, et India pakkub läbi Make in India programmi päris ei võimalusi seal oma tegemust laiendada. Kuidas seal sihile jõuda? Tagi ei ole kerge, aga kannatlikus ja sihikindlus üldiselt viib seal sihile. Et kindlasti ei ole see turg, kuhu minna kiiresti rikastuma, tuleb võtta pikk perspektiiv. Et kiired lotovõidud, et midagi saa nüüd ära müüa ja siis palju raha sellega teenida, ilmselt ei ole tõenäoliselt. Tuleb arvestada seda, et suhteid tuleb luua aktiivselt, pikaajaliselt. Kindlasti 2-3 kohtumist oma potentsiaalse partneriga on asendamatud. Ja et üldse midagi käima saada. Ja muidugi, mis on ka mulle endale väga keeruline sellesse suhetele orienteeritud, et ühiskonnas on nende suhete hoidmine. Kui need võrgustikud lähevad liiga suureks, siis lihtsalt aegmeliselt kõik suhtlemiseks enam jätku, aga nende suhete hoidmine on väga, väga oluline. Ja kindlasti ei tasu mängida nagu ainult ühe partneri või ettevõtte peale. Vähemalt alguses tuleks ikkagi ajada see lehvik üsna laiaks, käia rääkida mitmete erinevate inimestega. Ja sest, et äripartnerite vahetus Indias meile võib-olla tundub see nagu, et oi-oi, et reedan nagu teda seal riigis on see, et sa lõpetad ära olest teisega, see on täiesti normaalne. Igati aru saada tegevus, et ei maksa seda häbenema. Ja noh, nagu ikka, et ega siis esimene vasikas või vaja taha minna, aga sellest tohi eituda. Kui vähegi kannatab finantsiliselt ja äriliselt, siis tasuks ikkagi seal edasi punnida. Kuidas kontakti leida? Noh, kindlasti interneti kaudu googeldamine aitab alguses kindlasti palju, aga nagu öeldud, et isiklikku suhtlemist kindlasti ei asenda ja e-maili teel Indias äri ei alusta, see on selge. Tuleb ise kohale tulla ja näost näkku suhelda suhteid muuga. Näiteks tulla erialastele messidele, pojad aitavad edasi, erialaliidud. Saatkond kindlasti, meil on EAS esindaja saatkonnas, India päritolu
ekspert ja tunneb kohalikus turgu ja inimesi ja neid perekondi väga hästi, mis on äärgult oluline käärgelike küsida. Meil on Indias täna 4 aukonsulit erinevates linnades, kes ka põlevad võimalusosas teid natuke aidata. Nii et ärge häbenige kasutada ära seda võrgustik, mis meil on. Ja nende ärimajade ja üldse selle suhetele orienteeritud ühiskonnas hästi palju informatsiooni on see, mis ei tule googeldades internetis, vaid ikkagi inimestega suheldes. Nii et see on väga, väga oluline. Ja juba mainitud äridelegatsioon. Üks nüüd just käis, kuna järgmine tuleb, ma ei oska kahjuks öelda, aga kui see võimalus tekib, siis palun kindlasti proovin seda ära kasutada. Nagu öeldud, Eestist ekspordib täna Indiasse 85 ettevõtet. Pilt on päris ju kena, kui nii võib öelda, ja kui ma vaatan neid valdkondi, siis ääretult erineva kui pilt. Samas on India puhul kindlasti ja üldse Aasia turgude puhul oluline faktor geograafiline kaugus, ajavahed, transporti aeg ja transporti hind. Nii et selles mõttes, kui need asjad nagu sinna otsa panna, siis meie näeme, et ikkagi suurimad võimalused India turul on nendel kaupadel ja teenustel, mida konteinerisse panema ei pea. Enda kõike infotehnoloogia, küber, geotehnoloogia, meditsiinitehnoloogia ja targa linna lahendused. Et kui kokku võtta, siis kindlasti ei ole tegemist lihtsaturuga, aga pikaajalises perspektiivis pakub India väga suuri võimalusi. Samas sinna turule tulemiseks on väga oluline korralik kodutöö. Tuleb hästi läbi mõelda, miks me sinna läheme, mida me läheme sinna tegema. Ja teha ka konkreetne tegevuskava selle turu hõllamiseks. Ma tean, et EAS on siin aitamise koda oma resursid siia taha panemiselt aitada ettevõtte või plaane koostada. India turule tulemine ja see, mis käib kui kõikide Aasia turgude kohta, et see ikkagi eeldab pikaajalist pühendamist ja resurssid planeerimist. Kindlasti ei ole see esimene turg, kui joostada või kust eksporti alustada. Kui teil just ei ole mingi super lahe tehnoloogiline vidin, mida oleks võimalik kiiresti võimendada seal turul ja piirkonnas palju suurtes kogustes müüa ja realiseerida. Kohalike partnerite kaasamine ääretult oluline, ilma nendeta väga keeruline ja veel kord suhtlemine. Et see on selles riigis ja piirkonnas võtme küsimus. Ja tagasi löök nii tuleb, seda ei maksa karta või sellele võib isegi panuseid panna, et lihtne ei saa see tee olema, aga kindlasti ei tasu ära ehitada esimeste probleemide peale edasi tuleks pressida. Ja kasutage ära rohkem meie tugisüsteeme saatkondi, ka Euroopa Liidu saatkonda, muide, kas siis läbi meie või otse ja aukonsuleid. Meeled ja aitame. Ja siin ka väiksed kontaktid, võite need üles kirjutada, saate ühendust võtta. Ankit Peel on siis meie esindaja Indias ja tema võib suhelda tuleks eelistatud inglise keeles ja minu endaga siis muidugi eesti keeles või inglise keeles, kuidas soovite. Ja omalt poolt siis tänan teid kuulamast, tänan ka